Praise the Lord. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hosanna, Hosanna. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, hallelujah, Jesus. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Iya tu na mai ngale. Ale aso. Fafta ya le famana ngale le tu. No lo na lo fata muli ya tsa ulan fa na. Ya, tsa mai la martaya sipa ya ne vai ngale afia. Ya pole uli foi. Amen. Ya tsa no satu ume le tu ina ya fapio na mo a muli au le tu. Ipor kalame me umane ya so ata tsa no. Kere fa fika uli wa nga I mai tono tato watu no ya mese for your tono tato ainga amen ya ai tato tuina peolo tato taimi mar tato waso ile atua ina ya fa peona fo lau male atua na ya fa peona maua peale le soifua lau le ai mese for your oli mafia it's tono ainga ya ngata fo ile ya o tono fo yo ngaluenga ya ai mese fo so se meolo alala ai fo il neva engole afia amen e tato te tu ume ile atu na tfato ton fo lau tato savalinga ya mitsafa ya la loto male nganga neva engole afia tato to filo ai fo il neva engole afia tato pokalame o le testimony now ya o le tato no ale nganga mat famo moe ya sa ai ma sa tau mafa ma hinu fo tele fo yo famanu yanga faleanganga por kalame fo wa mai atu mai la vartsaya se pa ya maneva ngala fia wo metsa to por kalame testimony awa yo ki kari kongo lava lo lotso o lo maua pe o to le fasili nga ma lo sia le ile ma no si faleanganga mai le atu ya le na upu ya ne la mai ngala fia wala amtsaina la tato por kalame ise tatalo ia ona tato fatalo faila ia le amen ia ona amatato ia le tato por kalame se ia vai ufre tato por kalame ile ngale le ia la wa sama o le watu ia ti o ne vai ngale afiafi o esi la fia foi por kalame por mafuafanga umolo ainga sino que riso mala aulo afio sama ne afiafi ya mataina for ne por kalame matu tuina atu ia ti o ia le wanga pa ia fa mala malama fa la utele lo finangalo ya mala malama foi lo so finangalo lo finangalo yo matu tangata ina ia fa nga ina tataulo matu wola o matu ya ile ni lo langi le tu ma ile so matu no moni ne lo matu tama ile so matu la lo langi for ne lo matu watu le me foi le matu ti watu ia ti o matu sa ile ia ti o ile tele time a matu wola mama wola ma lo si ia fa piona e fa ton for laun matu sa valinga ya le luanga pa ia taicho lu mai matu fa manuia oil matu watu al fa longo la fa na via se mama o watu ai le fa so alo la o ona tinane ya fiafi talo lo fio sama ia pa ia tu le nganga la fio fa malama fa la tele finangalo ina ia tofsia I mato fa no manga fa le nganga ni ngata foilia ole malo si fa le nganga mayati oilo mato watu mato te fina we pe mato tutu mato te au na iati oilo mato tama fa manuia la upu ne ya fiafi fa manuia fa ngolongo la fana ona o Yesu o wole mavala a watu ai amen ia fatalo fatula ne vai ngola fiafi sunga faton le ngata foilia le faritua au le ale ngata foilia no fanyalo ia mese foile suisunga fa fe ngai ngolo fa piona la to fa no manu ia wala vane por kalame lo fa piona tato olo nga pati ai ma fina wai ile aso male aso wala val fa silinga malos ile ngata ole lautele o ila to lo fa piona fia fa longo ia mese foi ni nganga lo fa piona matela ina ia fa piona tato
ngalu ina ia wanya ina sianga itutonu le ainga ole atua ia ave ia nei vai ngala fia fi fatalo fatua sato ainga ia ngata foilia ia o mapa anga ole nei foi por kalame ole testimony awa ia ngata foilia amen ia tupu pele oli tupu pele fia awana itu maulo tato wala au na ile meolo ai ia si pele level lowa fia ile atua malo oli ile atua ia vi ile atua o pale mai fo ile sunga tato fatonu nunga fo nei vai ngala fia tato pokalame ya mika ile preta fatalo fatu ile sunga vi ile atua ia ai o tsono nei fia o tato le faso ina le upole atua o ngau kelo o le kele lava tato o loo ia tato le ile fesuia ina o se fuanga male o langa o tem fole nei wai fo ini se nga o fapiona ona o ile atua o ile atua vai ile plana ile atua wa ia loa amen e wai fo tem ko ya ko suia fo ile la ngona male manatu e fo ini se fe mai oka o ngore tala le fa mai ko kiki o mai le mai e ko kikia o mai le aso le ali amen ai e fa mai ska nga ka mai o ninge ia fa me fiu fakarkari pelo nga kana pelo nga mo limau pelo nga ai ele o se ele o stanga tale atu tala pelo ele pio ka amen ai la kwa kelo pelo resi ai e o fe au que fe que pelo ai amen ka ko uma ai ke lo ai te sila fia foi o lo ia ile atu me uma lo ka ko nga lulu ai amen ai o lo ia foi fongo le atua o lo sila fia me uma ia ai me venga le o lo sefu ne ia fa nga ina lo sefu me se foi lo tangata ka ko ke fa so le upole atua ia mtato shele le finanga lo le atua ina ia sia nga ia ina ile ainga le atua ia o le tato si fai tsana ne mai ngala fia o le amo me la tato si mai le perfecto mika amen ole perfecto mika lo nam tau pu mua aron foi puetod fa piano feta wina a wa fa outsa o lo afio mai Jehova ai lo na fio anga e afio I fo ia masoli I mea mawale lunga oile lalo langi a wa fa outsa o lo afio mai Jehova ai lo na fio anga e afio foi o ia masoli I mea mawale lunga oile lalo langi fa mera fa fa lius sua vai maunga I lalo ia te ia e ma vai vanu e pe yo le pulu ile afi va pe yo le vai na tafe fo le tafe amen praise God hallelujah over ma aile ne fai tau o lo fa to mata wina ye po fa ta me o le to sa le to ya yusa ma Israel ona o ala to wa mio amen o le to sa le to ya yusa ai ma se Israel ona o le amen ona o ala to wa mio amen ona famelo se mana to au tu mo tato ele aya se tu matete ele pule ele atua amen o stako mengalo tato tsala no ai ele ai lava se se tu matete ele pule ele atua amen afena fina ngalo ele atua filifilia itato e avea ma e avea mauna tali I mauna fine pe avea foi ma au na le atua po le ala va senga luenga o filifili o ele atua ke nga lue amen ai au wange ka ko fa pe ai fo tato loto ka wanga ka ko woi ka wenga ko woi apia ka ko vala au wina ma me umolo tato fatino ai fa tsai le atua na upu e longo mai pea e tau mai pea e fa ai loa mai pea e tu I mai pea I loto ma fina ngalo ina ia tatoa fa malo losi au wangi ka ko fa vai danga le tato telo o to sa le atua ele ska mai ko sa pe oina liliu le taimi amen mele liliu le taimi a oina liliu le atua ma furi tua le atua tangata amen ele aya se loto se fai amen e pule lava le atua ia pa mai fa mino nei ole fiona pa le atua mai to sa le atua ia yuta mai Israelu
ona o ala to wa mio o le afionga Yehova no o mai a mika o le afionga Yehova por fetalainga ale atua ya mika amen mika le mo rese ya yona po o yo tama ma asa o tupu mane se ngalu lu extrono o yuta yo atama ma asa ma eskia o tupu yuta na iloa imea na ia iloa imea Samaria ma Yerusalema me whanongolongo mai o tonu o mawhasanga mai ele langi to ma mea o tumwai se ia whai ele ali o Yehova ana mau ia te o tau o le ali lava ai lona malpa ia mai kako whaalo longo makako vava ai makako wa matato to ma natu makako manatu imea uma wa fola mai ele atua ele ngata ile nu ole atua Israelu o tatou fo ile ainga ole atua amen ele o fai mai la vapea o lo fasili au pule le upo ele atua ya Israelu ole nu ole atua ole nu ole folanga le ai o la foi o ai ya wa ta wasata ese wa velo tatoa le ola matata onu ese ile atua mo si sta ile atua na ile nu ole atua wa va me fa sa afingi sasa foi ele atua no Israel ali ele fa pe ku fa sa loko ele atua no Israel pe fa pizzo le lo fo le atua ya Israel le ya o foi ele atua no Israel o foi ina sasa ele atua no makua ele fa pe kama ya ele fa pesca mai fa tonu ele atua no pe nga fa tonu ele atua pe sasa ya o ile no Israel kelinga bala nga fano ya holo tangata ele mafainga kako ele mafai Israel o ke ya kule ke mi to asa ile atua ya ile no la fa mai ole na tsautala le Amosa le tsautala le Amosa amen ole manga ya foi ola ka fai ka mai hatso mai fa mai le kusi ngai fa pia fa mai ole nu ole na fili ele atu ole nu ale na iloa ele atu ile la lanyo Israelu ngai ka kalangia Amosa amen fa fa mai ole nu o Israel nu mo ale na ilo ele atua amen ole ngu foi lenga fili ele atua fa mona nu amen me foi le nko kama ele atua pe ina nya se ser savalinga Israel ole me foi nga o ele atua mko fa tonu ele atua ole mana onga ele atua ya awangi liliu ese Israel mayona ala ya o foi ne o ese Israel mai me umana fa tonu ele atua ela toteaf ngalulue mafatino amen fa penga fo esela ngona masemana tu ne vai ngala fiafi pe aka kilo matafai tau fo ile perfecta fo yo mikane fa mai wa fa uta o lo fio mai yo vai lona fio anga ya fio ifo ya masoli me mawali lunga ile la lolangi amen ele aya so ko ka u fire pule ale tu la nga fa unga ayala fo nga fa nga lo so ifua ala fo nga fa nga fa na wa Israel o or se se o le la toa o le la to mingoye mingoye ai o se o le mea nga ele la to savalinga o se fo yo me la to se fa amua o la o mana la to na la to ilo wa tu o le atua o ila to o le fa na wa le atua amen ele nga taina avea manu o le atua Israel ai wa fai fo ila to ma fa fine ma tali o le atua pule la le atua man fa savalinga o le nu o lona nu po le ale ko ai nga ai mana ole atua nga pa ole mana ole atua usitai mafaalongo savale fatino le me lo finangalo ile atua lo finangalo ile la tutama le kakukama ole atua ole tatutama la vaia o se samaya lofa fa maoni fa pale ono sai me blesi tu si fai tau ngani fenga nga foki ke ka fai to me o lo fa pale le atua ilo ka vai o lo fa pale le atua amen yo ka o langa amen ile nga tena fa pale le atua ya Israel ai fa pale fo le atua ya te tato ai ya o na tato ilo o ina fai unga le atua pule ale atua ya amen langa ile sia
Elea ya ita ua ya te ita ua langa o ita ua na fai ele atua. Amene. Na amata ele atua ita ua. E koe fai ufo ele atua ya ita ua. Amene a. Na amata ele atua na amata ele atua ita atua ile fau singa wai. Ole ula ita ngata o atamu. E koe fai ufo ila e oina mea ya. Ua wala awina ele atua o manava na ngaluenga. Aia. E koe fai ufo ele atua. Amene. Ele fa pela kako kumau ele lalo langi nei. Ola kako fia i pele lalo langi nei. Fai e peo tato faitalia. Fai e peo tato wo langa le mi ngau. Ke lo o e esele alo fole atua. E ke lo me nenga tota ma ele atua. Ole kako ka ngofi kuu ana. Kuu makako le fai alo na. Ana polo inga, amene a. Ngai fe mai e liusua vai mau ngai lalo, amene a. Ao inga kangole atua ile o langa o le tangata e le wha maoni a. Le tangata o lo o ngalue e ngalue wha valuatai a. E wha valuatai lea, le ngalue e amene a ea. Ile sika ngaka fo inga le makua e yalu atu alo na loto ile atua pe ole winga la tala e ngole kako ke ola le tino ele e fa pela kako le tino kako fa mua ile kako wo langa le tino amene ole tino le mana ole asua ya kule ese amen ya langa ole tino le kama fa ke ese le nganga ole atua ya tsato ole le manga ole atua lo no Israel ya sava vale pe kusa malonga finga ngalo fa wa fa tonu ele atua la savali male ami tonu afai wa fa tonu ele atua tato ya upu tato tala ile ami tonu amene ale anga tato le fa tonu tato ele atua ake manga o fa ya wa nga fe mai eliswa vai maunga lalo ya seia e ma vai vanu pe ole pulu le afi fa pe ole vai what's fe folia ile tofe langa o nga koka mai o kakova ai le pao foi titiri o kakova ai ki munga mamatangi amene o nga luwenga mamana ya le tua e aona tato e aona mafo mamafa ya ile kerusiano e aona mafo mamafa ya tato le ai ngole tua ile fe ngofie amene ile fe ngofie langa o nga fai ki munga ki moi lava amen e nga vai akua pa vai o vai o kangi vai ngai la langi pa solo mai ole mele mako ke ngofai mako nga pa vai e fai la kapia ka mai ki kongo o fale amene e fai kongo fale vai amene e o lunga fa malama se ngai le tsa tonu se tsa ya lo mo mau ngisi o nga ka ko ke lo ke ngofo mo kilo ke me ko ki mo ngai umi pe o ka ngofo le maka mafa o ka fe ile atua ma por kala mele atua ele ula se kasi ele ula se kasi ele ke fo ese kamaka ele se la fase ko ile atua fa pe le kwa fe ko foi le kwa kinga ya pe o me ya o le stangata e kinga pe pa me le pe pa le sia nga kafe mai po akwa nga me fa de ko le ye le fa le sia nga pe kafe mai le vai wo su e ko nga kala foi nga le afi fe ya kinga nga ole angal ma ko fa le me ke fa ya ele so ma fa ke alu ole mi ola sala ele ai ni kako ele ma fenka ko fa yaku ile atua amen langa e pule ale atua ya ole atua na ya me eti ele atua ile lolo amen eti ele atua i matangi amen ele ai se me lilo sila fanga ole atua nga fa me ya wa fauta lo fio mai over ai lo na fio anga e fio i fo ya masoli me ma wolunga oile lalo langi ole manga ya fo yo lo ko fa ikawe ka maka kilo ye me mela semana chekia ele ya sikanga kai ke ele ile pule ele atua ya amen la ngole atua ole ametonu ekelo amu ia fo ile atua on sai amu ia fo ile atua fa pale puaka ko wa mionga puaka ko amio wa mangu le hanga le fa fonga le atua ai me fa pale le atua ai fo imale alofa ya o ile atua ya o itato ile atua hao nga ko mai ki mo makan fa pe ka ma fa wa ka va ya kwa wa fa ya kwa le fa pe ko
Fefe Fefe le atua fafkai le atua wa o mai skako wa kungu ilonga alofa wa o mai le alofa le wa o mai tua sa amen aya fenga le winga la kakala o upuye au mai le fenga pa ia le atua e maka ukia fo ile le fa malo si mai tato tanga tai kai mika ko kea ka ko ki fa ngalo ile atua kai mika ko ki fa ngalo ile atua e fa mo ka ko lo kon ka ko fie fa ia le melo ko ka ngaka ia se fa mole ya o te fa mole atua meni o ka o ya le atua ya te o te mi umolo soifua o lo ia fo ile atua ya te au e fa ai te se me o matato te fa ia o lau stavani o lau tautala o au me fa atino amen ia fa atino me uma matato o lo soifua le atua o lo o sila i me ka ko ke fa ia nga fe me ele sua vai maunga amen fe me soli Ve mai masoli I mea mawalulunga o ile lalo langi. Amen. E mawhai ele atua mea uma. E ofo ila kangaka loko wha mawalunga. E pese aka wenga le kikilo e ngeia fia. E mawhai ele kuanga sori. E soli ilalo. E kango le atua ya. E kuu ilalo kakoua. O tatou loto. Amen. Aya. Aore kangaka ia malona loto. Amen. Aya. Ele pula ule loto ai. Ele pula ule loto lo uso. Ele pula ule loto lo tuangane. E ofo yati oi ele pula foi kako ele finanga ele proclame ele atua ele au na ele ai esse mea uma amene aya ku pele pula ele atua fai ai pauna me fetato usitai mafaalongo amene usitai mafaalongo family isayanga ele sfuma le ona fai upelo sfuma tas amene Isaiah lo suma fa polo suma tas awafa auta lo afio mai Jehova aile mea ofio ai oia na ia fasala ina ono no fole na lo langi ona o ala toa mi o leanga e fa alia fo ele lana toto na te leto e ufitia fo ilana fasi amene wow awafa auta lo afio mai Jehova aile mea e afio ai oia na ia fasala ina ono no fole na lo langi me fasala inga e o ngofo le lalo langi ia ole nga lang fasala ka o oya ia ma ia lang fasala o lo le falongo ma lo le sai I polo inga le atua ia la fe fasala we le atua la fe fango inga le atua fo lo wa langa ona o lo le tausi I mea ua fetala I le atua e ala ilana wa mai awafa auta o lo afio mai Jehova aile mea o afio ai oia na ia fasala ina o ono no foile lalo langi o lo ka kongo fole lalo langi ngei o lo mata itu ele atua o lo mata itu ele nganga pa ia mea uma ka ko ke afio ai o upu ka ko ke ka kala o mea na awa itato le upu ele atua o lo mata itu itato ele nganga pa ia be ka ko ke be ka ko ke koe alo I kuaro kako be koe alo I kualo sa be koe alo I kualo va be o ke koe kepa I kuala ve mai awangi e ursua to sinam e koe kepa I kua amene awangi e malama lo watua ma e lo le mengala finangalo e le tua savali lo la va iluma savali lo la va iluma fa atino ai o ke mea ursua ko singa o fengi me ai koe kepa foi kua amene Family yo ile yo na ngana sa upelo fa upe fitu amen yona mika family yona le tusinga perfecto yona lomta upelua alon fe benefit fa mai na o mana tua Jehova ina vai lo loto ila itonu yatia na o fo ila talo yati o ilo malu pa ia amen o se akale ka ko ke kilo iai amen le tangata o le atua o ia o le perfecta o Yohane o le perfecta e malama Yohane ile fina ngalo ono na tama e malama ya Yona ile mana onga olona tama e malama fo Yona iala olona tama po oi po tato watua ia ai fe mai na fa como foi ele atua Yona alu ngeva alu ngeva ai kele alu e alanga ia ile ole mana onga la ile atua ua makua kele kangaka I kokongo ni neva amene mana ole atua kulila na professor
wa uma na feta lai le atua ya yona nga faalongo le kalingo yona amen nga faalongo nga langonga le le e yona amen me le nga lenga sola yonga langa nga ya langona le ale fina ngalo le atua wa uma feta lai ya te ya kunu nga alu ni never ole aike le e fiaso pe fikwaso ke savale ko kongo ngeba kwa so ko kongo ngeba amen ole manu manunga le finangalo le atua o tangata amen manu manunga le no tone atua o tangata lo tono ni neba ya fa ola ina ola to wa anganga kai ese mai la to melea sala amen ale mewa kupu veta laile atua ilana au na polan perfeso yona ai ku yona sola ya lu fia ya lu ta sesa ma wa kule va ala wa ku ya lu ai sola yo ko marka malo yona mela fe mai wa ma ko ka ma ile atua ya yona o inga va ile mai ele tu silia amika amen e aona tato usitai I porkalame ale atua amen awange kako fasili au pui manato tangata awange kako ai fore poto manata mai mamea engalo ya te oele upo ale atua male fetalai ale atua lo fetalai ya tato ele ngata fetalai ale atua ya Israel ngai fika lai ya ke oefia fetalai ya te amen o ngai tau tala le upo ale atua ya te ole tau tala le upo ya te ona tato wa fatino ona tato usitai on tato wa fina wa inga ya kakowa manu malo inale upo le atua amen na oma natu Yehova ina ovai na oma natua Yehova ina ovai lo uloto itonu ya tia no what's for ila talo ya ti oi ilo man pa ia mone merka nga fakia nga pua nga kia o nga langonga ingale meala wa kupoile lenga ke lo le ya amen la wa lo le fa pena no le atua la lo ke lo ngale mana ongo le atua ya ti ilato lenga ke lo fo ile lo fo le atua o i o le tat o le lato o le lato tupu o i o le lato o le lato tai o i fo le ko afemea ai le fai anga va o i o lato loto e nau lea I mea le tino amen ai mai nga menga nga wale tino amen ele o lilo ka ko lumor sila fanga o le atua ele o lilo le nu o Israel ele o lilo ika ko o ema ele o lilo ita to sila fanga le atua o lo popula pe malo susulu pe le malama le atua I mea ka ko kia nga ai amen ya foi la ya ita to on tato wa sava vani ma ya ma fau poto ma ya amen le manga ya le kako kusianga ngafi ole tato tusiana ngafi nga kako faisa wina kako mana tunatu fo iya ilinga praise God hallelujah mayati na ele fale le ele poto ai popole ile fauto amen wakeluan me ngai linga fale kong sabaringa kanga kale fa uka amen pe foi la yona la ko via fika lai le tua ya luinge be kala I don't finga ngalo alo e faile me la mana o yai ai ke o ye ole profeta o ye tangata va ai o ye tangata tala no male atua o ye tangata e fai lo ye le atua lo na fina ngalo amu ia ngai perfecto yona o lo ka o ye le atua le mana o ngolo ta o ye le atua se fa mo o lo nofo o lo afio ma le atua yona manatu malona lo fa malona malona na ta inga le nu o ni never amen ai pangale e au mai le fina ngalo le atua ila na au na pol perfecta ni o yona ai sola yona amen me ko ngwana le keleng ko ka ma ye le atua lo nu Israel e fa ya ku fa ko ngoma me fa ai o fa ki ngome le ka nga ngala ko fa ya amen me ga len ko ka ma i vo le atua ya tato amen me fa nge ki nga al fina ngalo le atua ya tato e fa mai le me au ngi ka ko wifi ai akile ya nga oya nga o lo ke fua le mafua anga o me o mga o tato ke fu lo ke fu le mafua anga me nga ai na to tama al fina ngalo le atua e la ko ka mai o ya
o fo ia ile le ai se fa uta ka ko ke fai ai me uma male poto amene aya ka ko ke ngalulu e foi tsono ngalwe ngale atua ile poto male ata mai le atua amene poli arka ko vai fie poli arka ko le lo se me amen au o tangata mata ile atua kango ale atua au mai le poto au mai le mala malama le bingala ka kala foi le ngale mafingo ka kala ngoi luman tangata o ka soka ma ele mafingo ka siva ilumo ka ngaka o ka soka maka muli e ka soka leke ke ka fa pe o ikale vale ka la siva foi ilumo la ka ngaka pra mi la ka alu e foi siva ilumo ka ngaka ai ke no ya o inga pa ile atua ya ti oi o inga e sika e foi fina ngalo le atua ke le me o ya ti oi nga ale manui o lo loto e kupu pe ile ka mi male ka mi ile oli male oli male fia male nga fa fitai ma vivi ile atua asia la fo ile ka ko wala ngona ina le anga le o le atua amene ale manga ye ka ko va ai ma ka ko tilo foi por kalame le atua il soifua male ola amen awangi ka ko ku wa ngo inga awani tato tu wa no ina le atua malona fina ngalo amene aya pemaina o mana tunatu na o mana tua Yehova ina vai lo uloto itonu ya tia na o ati fo ila utalo ya ti oi ilo mana malpa ia we wa ana ime fatava male pepelo wala fo ina ila to o mea ya emanuia ila to o upuyo le ole upule le perfecta le o yona amene aya o yela ngona le salamo o yela ngona lona o yela ngona lona toya longa koe fa maulalo ile atua o yela ngona longa sese ona tsalo ile matoi bala ile atua menga o mana tua yo ina ua vai lo uloto fa fekaya ile atua fo ila ya foi kanga ko yona ile tsau ngia fo ile atua ringi akere oi ile ya se sao mai amen bolale oi ele kai sa mai ela mu pala e ma kwa ela mu pala ele arka kape o nga mawele ai fa fetai ile atua o lo tato au na ia o se atua ya lofa o se atua ono sai o se atua fa pale o lo fa pale ya te o lo fa pale ya te o lo ono sai o tato wa mionga amen langa ya lang ka fa ya ko ke lo fa solo ako me umaye e finangalo ile atua langa le o se o le upu le vana ana o tato ole upu le van fa pula ma fa ino mai itangata ni lalo langi uma ne ia sava vani ma ia fa tino le hari fina ngalo le atua ma yo e wa ana e me fa tauva na fa ka va le ala ka kala ye yona langa foi ole nga o ya yona ipopuanga amene na fa ka va aya nga ye feta la ya le atua ya te ia na fa ka va aya ke ya le upu le atua nga feka la ye le atua ma ya fa kong e ya lu le tsala ile tsala le leife tsono ni never amen ai pe ka kange yo o yona nga o ya yona mo le lots of wa nga o ya yona lots of wa ma le lots of tinga ona le mana o ngo yona ku uai pe se fa fano fa ye ne me mana kanga ka ele ya se nga marka kaula malama ya ele ai masem o menga ele ya o itata wele atua ya ka koilonga alofa ya ka koilonga fa mafana ya ka koilona fisosoani ya ka koilonga ka ko wa tu watu lo tau au ile o fia mawase fisosoani tala noa ile le o le atua kala ngoa yai i me o umana o itata le upo le atua ave me ele ya ile mamafa e fa penga umala le atale le ato yona e fa penga umala atale no le ato Israel amene aya wala ko sori le fea ngai nga male atua wala ko wo ese male atua wala fia usika e fail fia atununga mai le atua wala ko wo wala ko wiela mana o fail me lotso ya ilato before me nga alwa ya na alo esto ino mose ya lulunga manga fa tonu fo ele atua ya lulunga manga mai papa maale olo o ya tula fono amene amai se ya o ya Israel fanaunga Israel ya ingo le atua amen aya alo fasko ingo yonga mai oya alo fasko ingo mose mai sa mose wa aso foi mose wa ese mere o fa ya ko elona no
wa fau povi aulo wa vivi ya Israel ala langa wa peo le akuale wo ifo ya a povi o povi le povi ola fo ya mo me wo faui aulo amen aya wo faile ata mai me poto tangata wa fau ya povi aulo wo ifo malako wa fa me yo le atua amen le povi aulo ala fe me o te ifo ni ini tupua wata po oni me o le fa kusala vai lunga awa ka ko ke mai mau fu ka ko ai fo ya amen ele ngaka inga o tupua o meolo eso i fuama o wolai e ingosia ele atua mai awa nge ka ko wo fo ka ke fo ya pole avo fai ka kala o fai ka kala o matanga oi e ka sia nga kupua amen o ka ko ke fo nga kupua a fe nga ke ole nga kupua fai kala ki ai nge ya a fe nga ke a fe nge a fe nga ke ser fighter fe la ula wa tsala e se vole mo le fe la ula wa tsala o ka singa kupua amen aya o lo kango fo ime u fasa ino fala u fasa ngama ma aisha wako nga me ka singa kupua amen fa me awange ka ko wa awange ka ko wi fo nge kupua o le sio makwale mafai wala ala va e aru tsto ala ya ru le tua ala fa vai lima le ala fa vai lima i o isa amen wa ye lo le pura ba sulu ye le mala malama le tua ala va fa ngale nge ele se sei ala pese to tono le ala pese le vi ingo le tua ala vi le tua ala talo le tua kinga kala kulela vela vele mele tango o kupua nga yo fa tono itato le tua ka ko kela fo langa ile ya nga mo tato chino o le manu malu o le tua e nga ka ko fa ke yo tato chino ele pule itato e pule ile tua langa lo afio le tua itono ya te tato o lo ngofo mau fo le upo le tua itono ya te o ma o lo teula upulo upo le kamalo tabitsa o lo teula upulo inga o le teula wa fionga ifia ilo ulotu amene ele mafainga kakoa kako mano malo pe afai kako ke le loa len o lo fa piona ya manga ye fa maka faingo fiere ngai kai mi le va ayer tsangata fa tsangata amen le kele o mea kele le oa kele le kamau ainga le ngala kakala ele fa pe o kala ngoko le o la tia ainga atia me o ma wale amanuia itono ainga ole ya tia wa ya malo o ma fa o manuia le tino o le tino lava ia amen la manga ole sua ya makwa ila ko lo le loto ya la to ilo na la to mala malama ile tangata lo o yai le oa matama ainga e pule le atua amen o le pule le atua kama o ai o le pule le atua nga kama kivai amen o le pule le atua nga le fanga wai o le pule fo le atua e to fana wai amen vai e folo e me fa ko ele ele ai se tangata e le pule le atua bole fo ila me ka ko ke fire ngela lo langi ele tusa mal fina ngalo le atua ya ele nga isala elwe o ye tsotsa ma yo le atua nga fo ka kala le upo le atua ya ti oi ka kala fo le upo le atua ya ti e ya ona o fa longo male potso e ya ona o fa longo male fa utsa amen alma li la yo lo ko nga fa pe fa na wala fa na mo la ko passport ele vele saur ki polo amen me mai ila mata ala ke mi amen la ke kuar ki wa fo ka ku le ki we ave lo ai pe fana me ko gano mala fas pe nga ko ngi lau ali tsongi pe fana o ko ya ku fo yo ko la ko ku le ki la ke ku le ki ai la si fa fine o fa ma tsotsa ngata la ku le speak wo ke ya la ke ku lumale tsauna ngalu sa o nga ye ku tu sa si mata mai fo ngere le nga makwa maka sa wa lo matua tu le ma va ma le skengere luma wo le no ele atua por me nga su ya we le atua por me fo
ia ka ilo o ku o vai ku o le me ia le lenga me ia ku fine le o me ia ku lenga me ia ku fine ku so le sa fa sa se lo ma va ma le tene le tu yo numa ya me ia ku o me fa ngolongo kwai ku fa mai kala ali si asitina mai e fa ko le makula le ia ele ale ke abo le vanga o mai tau o le vanga o mai tau o fa ia ku tina va ai la sa ku ka ko lenga me ke poli ya ke la ko ke poli ke ya me ia ku ma lo matuangi mo lo le stini nga yo luma ko kongi do ka dia la e uma le patua ku sa ska mai feito to ele se ko la po e alu ye tono la quality na le so le ko kongi nga langa ya na pepa fa na sa do fa ka di le launga ku sa e uma mai ku sa o la tu le pepa as stini le yo luma e ave con e car que sia le fa ka di le ke me ko pikia a la kuma le lima lo ma tu ton la walu ko kong la wa ave kong wanga me kong ke sia la o fuma o kuwa le fa no o ka sa ski ngalo lo ko o ka lo po porta wa tina fa ko lo makua ke fa yakuli a pe on sa ile le kuma nge ka kana ku la makua fa ngelo makuma ka male ku mai ku sa ka wanga ya pe sa le me se o ke poli o le va no o ka ku ke ngele le walu o ke yo wa le won za ko le fa yengi me yengi ke manesi mia ile ala minga ka ngoi ku ro va ngole usole a we le ku pe la o le nga sa le usole ko ya a makama la ya a woka a fa ko le makua we fe mai o fe ko se le matua lo so fu a ke fa ya alo fe mai e wa makua o ke dis fuma le o ke makua ke alo ke va ko fodinga wa mango mingomi ya fa pe e se foi ko nga dos fulo on ko sanga po ko sa sakin o ku ala ya mo fa kari ke me fe o fe ko tina ke fe ya ko ke fia misa a mo le me ka nga fa ya ku sala o so a pio de ka fe ngi kana se ka ila lo de me no me kala sino alfa finge mai ku sa uma ku sa pe ke mo o ke o mai fe ma u ye no mai e mo me tsanga tsa vai fa ko ya ke le fa lo le vai o fe ya ko tina ana si oi o ku ala yene fa mai se vi ia le fa america la ka mai vi ia le tu fa o yo ngala ke do le tu ke le fa ya me ton mo le tu ala wa ku ma kai mai nge e tangata wa fa pe ka ka e ko ki o ka fa ya le lo makua ku se le ma tu te foi o la ka wa nga le o ba se ka makua e ma fa ya o ku wa ngo a tanga tai pe fo ngai ka ka fa solo me le lenga e mo ya wa matua ngai on fo dinga le lo ko pe wa manomi ale ka lo no lo matua ya o ko fa ya ko le e fa ko ya marusia oi o ka ku ala wa o ne ke mi wa pike ma pe fa ngai mo ya so o do fa ko pike me ala ko lo makua pe venga le e fa kana vai me lo ka di ka o ka fo lo ka se lo ka la ngai fa o ku sa le fa lo kala alo wa fi wa nga ki kilo ma fi fa ya marusi oi ko fa ko ki fa ya marusi oi o ka ku mo le me le ki apolo po le me la fo esu e me ka ko lo po yengi si ko ngol fa la po ko ngai se ko ngol fa pe fa nga ke lo o le ke fa so pe nga ke lo fo ya o le ke lo ke vi mo si vai ke mi o ko ngo o fe nga lo ku ma me be pe oi sama ya fa fika ya fe lo file mu ya mai ko e pe ya nga ya le fa longa loko malonga e fa fika ya le tu fa fika lo nga ngat pa e mai o ka file mu ai o finga le la skala le o ino isa to le upo le tu amen le o ino fa na nga Israel le tu le ya o fa na nga Israel nga ya la ko wa sui le o langa sui le awala amen le ai o por kalame le tu e pe la bang fa tino Yesu o ya ile la lo la o le mana onga fringa wa yo le tu yo tatu tangata le ngata ilo na nu ele ngata le fa na wa le tu Israel ai o fo yo tatu tangata ya ka ko ilo le ala ya ka ko ilo na fa yo tatu wa o langa amen ai vai ku se me ke no ya fa ngai ma o nga fa nga kupu se ve vesima alwe se mai ai amen ya ka kala lo ka ko file mu amen ai o ke vai ko ke manga o se ki kilo me ke o fa ya kula wa amen langa kele me va pe o tu fo
Amen. Ale uayo ale uayo ofu. Ale fikola kola e foi ale man ya yolowa fa tanga ole atua yati o mai fa yolo kakalo e luai. Amen. Fe ngofia ime uma. Femena ia na omana tu yo vai na vai vai lo loto it's tono ya tau no what foi la talo ya ti oi we wana ane me fata va amat pipero wala fo ino ila to o mea ya emanuia ila to fa penga foi kako o menga o inga kako wele tu o menga o yo kako wolanga ia o ke manga afai lo ya ti oi menga le femei na manga faka o va nga faka o va ile mafo fa oi nga faka o va ile mafo fa o yona le mele la alo fai nga fa pe yona fa pe se me o yai ai fa fe kai le atua ma ko la vea ia le atua le o la na au ona amene ma ko la vea ia le atua le o la na au ona fa pe nga foi la tato o ka ko ke ma fa ka fa pe singa kasi ya le o singa lua le pe ya so walu ko inga ngau I me o le tino amene o ya la ko mak finga le akula kikila kule fa finga au le leg kikila kule ka malo au le leg wo so le manga wo so ko singa fa penga mo kikilo ko fangu pia kikilo se chulo pia ka u ye melo ka nguku pe e musulo ta mutu o mele manga o le tswa ko ese amene o le manga o le tswa la fo amene ka ko la fo ese me ai ka ko kuli maka ile fina ngalo le tswa amene ka ko kuli maka ile fina ngalo le tswa o ia o leo o me uma amen nga fai o ele tswa fai o le tswa nga fai ka ko uma le tswa o lo sila foi fongo le tswa me uma ka ko ke ya ngei la lo langi ke le man ngei la lo langi okas se ke le o le la lo langi ka ko ke le unoa ku le siku o le la lo langi le unoa mai fa ele ai ku ko ye tue far ngei la lo langi o ka ko ka ngaka amen o nga fai ele tswa amen e sila fia foi la ele tswa ka ko o ka ko lo como ka ko wo langa amen ai ma ngai ka ko va ai ma ku ni makai foi de upo al perfetto o ai o mika e aona tatoa e aona kako ola male e aona e soi fuama o wola mana tu natu ile fitalai le atua ya ke kako ya ko ese inga me uma ko ese o kako wa winga kuwai ko ese ku inga ngaunga ko ese me lo kako singa ele va ai kako sava vali male me otonu kako sava vali kusa male fina ngalo le atua au fo inga ya lwaku ngi upule anga yo tato ngutu amene au fo inga ya lwaku ngi upule anga on ke kalo la folo ngi upukelo o se kaswa ile me wa o ina ya o le mele o le vave o le ika amene aka ika loa vave ngo kakau kala amen vave nga lafo ka upuliska ngaka amen kene yo o feio e sa amen aku ko ngofa mo ko mafafa wow kiloanga ko fa mau lalo ile atua amen ku ole lima minutos se mafafa to ai ma loa ona loa le ole o le fina ngalo le atua amen me uma ka ko ke fai me uma mal tato wa fa lo longo amen fai me uma mal ka ko sky uma ko yo o mai lumo le atua le nga sala o le o langa le no o so koma ma komoro ai fe me ai e fe ku ya le ka ko so mai ya ngelu lo ka ma ala ka sa wale ma nga ya Africa lai lo le atua ke o usikai ai la ngona lo ma se me mai le nga le atua ka ko ka ngo fe fa kingo amen a fe fo ke se ka ngaka amen ai Africa lai le atua ke o nga ke la ngonga lo lo tu ai me ke dem fe nga ke ko ma le fo lo loko o ka se fo le ngaka ini ya a fai fo ka se e ki nga fo ya ka ika mane manga ya ke fa lo ngoinga mi ai ke ro le se mai awa o ya ke alu fu e ma fu me nga ia e ma fu me nga ia e ma fu me ai ke lo ma nga ya yo ro ka ngo ya ave o fa se ai alu ale fa le malo uso amen fa ya kwala ngiru ya loka ko pe ako ko mai le ola au mayele ola fa au mayele atu le afe fa amu e ko ya so ko ma ongo wa makwai wa makwai esele anga sala le wanga sala ko ngo so ko ma ko mo
ai me e o mai o lota ia malang fanga ole al fa finger nge kau kepa ikua kau kepa ikua I mea ole oa ma ka mau inga amene le mangu wia le sino amene la kau kepa ikua la nge mga sko inga pa me fetring so la le mangu ke o lai amene so la le mangu ke o lai amene e fa ka so la le mangu ya ole ma fa ye yonga o ye le ma fa ye e fenge e lotanga ngalo me goi foi como me vai kwa wa ki le fe me como le si ale me ka ngau o le me le fe me o se fa hali pele se fa hali per cho sa le tu ko kongole ya ho mai la se le so sa le tu ya kako ele ya se ele ale le ngana sala ele ko se kula amen ya ele ko fe se mami ngoke amen Pea o inga whai whaasala lea tua i kakoa. I tangata ai le tusa malea. E le tusa male fina ngalo lea tua. Ala koa mio. Amen. E leo kaukala le upa lea tua ngi ama. O leo kaukala yo tatoua. Ya tatoua mionga. O leo tautale yo tatou loto. O leo tautale mea tatou te whaia. Ya kako ave ese la mea nge langa le whemei. O mea ke le o O mea ke leo maa ngaku I ai. Amen. E ape o kaukala me o ewa. O wa ana I mea whatau waa male pepelu. Ua lafua ina hai I lato o mea. E manuia hai. O re kala lea hai perfeso hai. Perfeso o Iona. Amen. Ngale I manga whangafa I mea manguia. Ngale I manga whawha anga alu anga iare whaifina ngalo lea tua. E o korongo winga I makua ia. Whamanuia lea tua I tangata. Whamanuia lea tua I ate ia. Amen. Ale me reo kupu. O makua ia. O makua I le whalongo. Amen. Ai manga ia ka ko e kai pia le ko Israel le unga we le ya no ya ma la fe me ya le angel ya no ma le ainga so solo ngal mawa o ngal mawa e o like o ngal mawa ko ke o like ale nge ya ka ke pai ko le men ko mai sa ri chu pu ma si mai le ava lotsa o ngor ko singa I mea le kingo amen o le va ai fua le oa marka mau ainga o le kilo fua I mea le kaunga onga pa wale mea whaakali le kai me o le atua amen au fika lailo le atua ke move amen au fika lailo le atua ku nga me ke ngufu ai ku le me ke e fai lava mea umama le whaalo longo I le atua ai waka ko ke ai ungi ka ko whaia whapea e pia la fika laile atua e pia kere anga I ai pia kere whaalongo li si ufafonga lai le anga ngai kaukala ia ti oe amene nanga ia ka koua whaalongo le poto whaalongo matia e o tatou o fale le poto atia e o tatou fale le poto ai whaamausali le whautauta amen ya kako va ai ile va ai le poto ya tato savali le poto ya kako ilo le fina ngalo le atua amen inga ia awangi ia fa inga lo soifua au fo inga ia fa inga lo ua lo fo itangata ia fa me umama le male tonu fa me umama me o fetala ile atua ya ti tato le mikala ngai mo bonon ta le fo ipo tonu ele of ka fake se wa ese foi ala ka fa longo awa fa o tsaro afio mai ova ailona fionga ailonga fio anga e afio ifo o ia masoli I mea mawale lunga o ile lalo langi e li swa vai maunga I lalo ya teia e ma vai vanu e pei o le puru le afi fa pei o le vai whatsa fe ifo ile tofe ona o le sori tula fono ya kopu ongo sori kula fongo kako e koka ma e aila le atua pei onga sori kula fonga Yakopo le or Samaria o ngala ne kako ke ka baba ai matato tuli matai awa kako ke nanga le kako ke le pule le atua kako ke le ke fo ile le fai unga le atua amen la o me umana fai le atua e o yati o na fai tato le atua amen ai le ma fai on kako wa fa atino ni por kalame mangi me le tusa male fina ngalo le atua tato sava vali malea male usitai tato fa longo male matau kako fa longo mafai ya kako fa longo mafai ya tato sava vali male matau amene ya nga ya kako la ngonga ngale ale file mu ole
atua aia na ngaia ai awange kako ke e akule awange kako fai loko awange fai so tato loto awange fai so tato poto ai le kako wa kako va ai le fina ngalo le atua ngaia kako ku mawai pe makako stava vale tu samale male meu for ina musanga ram ta ope fa no fa suma le tolu musa mata ope fa musa mata ope fa fa ope tolu fa no fa ope tolu amen Jojo atu foi I mea wale petia ta itasi le mea waluma na ai ela foi ina oto ai le mahotsa o lo fitsa lai mai ai Yehova ya musa mata ope fa no fa ope tolu spuma tolu awa fa'auta mai o lena faia maunga mana faia le matangi mo wa failo ina atu ile tangata lona manatu o lena te liwina le tae au ile po uliuli o le savali lungo o mea mawalu lungo o le lalo langi o Yehova o le atuo au o lona suafa lea amene ya me awa fa'auta mai o lena faia maunga mana faia le matangi amene ma ua fa'ailoa ina atu ile tangata lona manatu me fai loa mai ka kolo na fina ngalo amene aya fai loa mai ka kolo na fina ngalo fai loa mai le tu yo tatu tangata amen me vela le manga yer ka kowa baba ai ile tu malona manatu mai ya ti o manatu mai ya ti au mal fa sava lingor ka kowa ngalu lua I tono lana olona ainga polana ngalu wenga amene ve mai ma u fai loa ina atu ile tangata lona manatu amene o le na te li ua le tae au ile pouli uli o le savali lungo mea mawalu lunga o le lalolangi o Yehova o le atuo au o lona suafa lea amene baba ai kako ngofo kako baba esa ole lea kako le mafofo mafare upo le atua esa le me fa sanga yo kako mafofo pe ya nu o le atua aya se longa wa mai se fekala se longa wa mai se fe au mai le atua ko ai lo foi la yele wa popoko se longa foi o fikalai mai le atua pasi mai fe au yala ina no le atua ya ko ai lo foi o fa mau lalo aya ava ko solo leima fi le mursa valinga yo nga fai foi lo manga kur kanga kaya aya ala fe mai fe mai ya mika amene fe mai ya mika ili swa vai manga fe mai honor sutula fone Jakob mai ili swa mai amene ili swa vai maunga ilalo ya te ya ma vai man pe ole puru le afi amene ole menga ka wen ka kowa tato va ai le atua malana por kalame lo soifua ma se o lo la ai ya ka ko faya me mar faitete ya ka ko faya ngal wenga le atua ile matala fa maya amene fa mai ile upunga le ka ko karango inga ngafi ne tato tala no ayana nafi amene ya tina ele fani le pena ile poto fa mausadi ile fa auta fa penga kasa valinga kongo ngal wenga ne atua male ingole atua fa melho semana tole ne ya fiafi ele ai se tu matete ile pule ile atua ye ka ko fa ya me umatusa male fina ngalo ole atua amene ya etato ne ya fiafi o tato testimony testimony awa ngai vai ngale aso chachono fo ya vai foi se fa fetaya foi fata simai eu sou foi ya Ellen Stowers bi ele ngat foi le your sister maya va fo hallelujah fa tai mo le fa no ino to time ye tato fa so ile upole atua ta una ya ngale le atua ne ya fiafinga do ya tu lo finangalo ye ka ko so ta o pe ala le ngalwenga le atua ya ka ko ma lo se pe mtato tutu ma le tato ngalwenga lo tato ngalue ala ile fi awa le atua po le tato faswa ina ole upu ma le finangalo le atua ya ne ya fiafi ya mo le atu fafte tere fi se mamau na o atu ya ile le ole au na tinane ma ngana fiafi
ia whamanuia le atua ilo finangalo, ia iai pere anga le lei marifide mo le atua ilo finangalo maso loto le nei afiafi, ia lo whai ui tātou se tatalo. Ia vi ia na mo e ma whaftai whai wina manuia nei porkalame o le testimony awa, tari tonu lava le loto ma sa e loto loto i ne mea nei, a o whaasoa ilo finangalo, whaftai angang pa ia, te whamanatu ma e tala mea awa lava whalau te le ino lo finangalo, talo ilo fiota ma ia, ia utupupu ina pia finangalo o lau whanau, o e whaalongolongo le upu o lau a fionga, ia whapena tō matau wai le mātou sāwalinga, ma malu lo se pio mātou loto e au na matutu mau I lau a fio, whamanuia le whātonu e ngāta fwoi lia, la tōlo ngā whampolkalame le aso ma le aso, whamanuia fwoi ia I nā tō le a whapena whaaua wina nei polkalame le mātou tamasa ia olo na whai wina, tai tō alua lo ngangpa ia mau au na le a whaasoa, ina e mau alunga I pia lo lava vi inga, whamanuia lau upu ne ia fiafi no mātou tama, whamanuia woma pa anga nei fwoi polkalame no mātou atua, ona lo suafa Yesu o wole mavala awa tuai. Amen and amen. To God be the glory forever and ever. Amen and amen. I ale